Oke Kang Bro, di sini ada mesin tengah ya. Ini mesin motor BGL ZR atau Jupiter Z1 ya. Ini mesin di bagian tengah atau bagian transmisi ya. Sekarang kita buka ya Kang Bro. Iya. Seperti ini ya. Mesinnya untuk bagian tengah ya. Oke. Ini mesinnya. Di sini ini bearingnya ada yang nempel di sini ya. Terus saya akan menjelaskan sedikit tentang mesin bagian transmisi ya, atau bagian tengah. Ini sangat jarang sekali dibuka ya. Oke. Terus kenapa harus buka bagian tengah atau transmisi? Biasa apa saja yang berpengaruh dengan transmisi ya? Biasanya itu kebanyakan bengkel itu buka bagian transmisi itu ganti ini setang seher ya, yang sudah KO ya, sudah kalah, ataupun bearingnya, bearing bandul. Bentar ya Kang, saya cabut bearing yang seperti ini ya. Ini biasanya kalau setang kalah kan bearingnya ini juga ikut kalah, laharnya ini ya ikut kalah. Terus kadang juga ada motor yang transmisinya itu misalnya gigi 1 bagus, gigi 2, gigi 3 nya itu rusak, atau gigi 2 nya rusak. Itu harus bongkar bagian ini dan diteliti gigi-giginya ya. Terus apalagi ya, ganti asgir ya Kang Bro. Asgir ini ya, asporos ini ya, ini kan terhubung dengan asgir ini ya, bagian belakang. Saya lihatkan ya, ini nah, asgir ini terutama di motor-motor di luar Jawa, daerah Jawa, atau motor-motor yang sering pakai muatan berat itu sering asnya ini sampai habis ya. Itu kan harus diganti ya. Jadi harus melakukan pembelian mesin bagian tengah ini ya, pembongkaran mesin ya. Oke, saya akan, ini motor ya, ini dibuka tengah karena setangnya sudah KO ya Kang Bro. Sekarang saya akan buka. Ini kalau mau buka setang kayak gini ya Kang Bro, ini dipukul enggak masalah. Tapi kalau mau masang jangan dipukul ya. Hati-hati. Nanti malah oleng lagi. Kalau mau bongkar enggak masalah, karena enggak apa-apa kalau oleng. Oke. Ini stangnya ya, stang sehernya seperti ini. Ini contoh yang sudah kalah, stang seher ya. Biasanya bunyi di mesin itu kasar, bunyi tok kayak gitu ya. Ini ke samping itu masih spillingnya masih bagus ya Bro, enggak terlalu jauh, tapi maju mundurnya sudah kurang bagus ya. Jadi dia kalau kena kompresi dia kan akan mundur, menghasilkan bunyi Kang Bro ya. Begitu langkah muter ya, set, terus langkah kompresi dia akan bunyi ya, itu ya, seperti bunyi ya. Bunyi kalau sudah bunyi kayak gini tuh di bawah lari motor itu bunyinya kasar sekali Kang Bro ya. Bunyi ya kayak otok-otok kayak gitulah ya. Terus saya jelaskan fungsi dari krek as ini ya, fungsi dari stang ini ya. Stang ini berfungsi ya, menghubungkan antara piston dengan poros engkol ataupun krek as ya. Jadi seperti ini contohnya. Ini kan di piston ya, ini di poros engkol atau krek as. Dia berfungsi untuk menghubungkan ya antara ini dengan ini ya. Jadi kalau nggak ada stang ya udah bisa nanti. Oke, terus dia juga mengubah ya gerakan maju mundur menjadi putaran ya Kang Bro. Jadi ini ya, maju mundurnya piston set ya kan, maju mundurnya piston dalam blok itu ya, maju mundur. Saya contohnya inilah, dia kan maju mundur. Nah ya, balik dulu gini ya, dia kan maju mundur gini set ya kan, piston kan maju mundur. Jadi gerakan maju mundur itu diubah menjadi gerakan putaran ya Kang Bro ya.
jadi putaran ya. Mesin kan berjalan, mesin kan jalannya kan maju mundur gini ya, dalam mesin bagian atas atau bagian depan ya. Jadi diubah oleh setang yang gerakannya maju mundur, diubah menjadi putaran melalui poros engkol ini ya Kang Bro, atau bandul ya, gini bandul. Terus dilanjut ke krek as ya, krek as ini ya, atau dilanjut ke krek as ini ya, krek as ya. Terus dia akan dilanjutkan lagi ke bagian transmisi ya. Jadi ini sama ini tuh terputus ya Kang Bro, kayak gini ya. Ini kan terputus, tidak terhubung ya. Nah, jadi sini nanti ada kampas ganda, misalnya motor bebek biasa ya. Nanti ataupun yang kopling dia akan terhubung ke kampas kopling ya. Kampas kopling. Dan dari kampas kopling, nah kampas kopling itu berfungsi mengubah tenaga, juga menyambung dengan memutus ya. Jadi kalau kopling diinjak itu dari poros engkol, mesin utama itu akan terputus dengan transmisi ya. Nah seperti itu. Makanya kalau Kang Bro punya motor yang koplingnya bermasalah ya, perhatikan, punya motor yang koplingnya bermasalah, misalnya diinjak itu ndak mau ngopeng, langsung jendut kayak gitu ya, itu kalau bisa cepat diperbaiki Kang Bro. Jadi istilahnya kalau ini ya terhubung, kopling terhubung, nggak bisa ngelepas atau nggak bisa saat kita pengoperan gigi di sini ya, pengoperan gigi ini masih terhubung, ini bisa remuk Kang Bro ya, bisa hancur ini Kang Bro ya, bagian transmisinya ini bisa hancur ya. Cara buka krek aja seperti tadi, dibuka saja, dicabut ya. Terus ciri-cirinya setang yang rusak ya seperti ini. Nah biasanya kalau saya sih kalau ganti setang sekalian ganti bearingnya, lebih aman. Nanti kalau kita ganti setang otomatis bearing kan dilepas ya Kang Bro, takutnya nanti waktu pelepasan kurang bagus malah gergel gitu Kang Bro. Nanti akhirnya motornya malah bergetar Kang Bro, kayak ger kayak gitu ya Kang Bro, pakai lari. Oke ya, ini setang poros engkol ya, bandul. Terus untuk cara pelepasan ini ya, Kang Bro bisa cabut ini seperti ini pennya. Nah saya puter kayak gini ya, dicabut pennya seperti ini bisa. Kalau untuk jenis Vega ini ya, terus baru kita cabut bagian botolnya, bisa juga ya. Perhatikan ini ada pernya ya, 2 per ya. Kalau tidak ada pernya ini nanti pennya ini gerak maju mundur ya. Ya ini kalau sudah seperti ini bisa dicabut Kang Bro. Nyabutnya bebarengan ya Kang Bro, antara gigi primer dengan sekunder ya. Ini gigi yang menghubungkan ke roll house kopling, dan ini yang asgir ya, ke roda belakang ya. Ini bisa cabut, kalau bisa bareng ya Kang Bro nyabutnya. Oke ini saya cabut. Untuk Vega di bagian dalam ini ada pernya juga sini. Terus ada ini ya, ada tonjolannya ini ya. Ya ada tonjolan seperti ini ya, ini maju mundur didorong oleh per ya. Bila mana ini hilang, gimana permasalahannya Kang Bro? Apakah berbahaya? Ya bisa berbahaya, ini bisa geser sedikit. Terus ini juga terhubung ke indikator persneling ya. Ini plastik yang menghubungkan ke kabel ini ya Kang Bro. Kabel biasanya gigi 1, gigi 2 itu Kang Bro. Jadi kalau ininya ndak ada, otomatis giginya itu ndak masuk Kang Bro. Dimasukkan 1, 2, 3 itu indikatornya itu ndak akan menyala. Oke ya. Terus kita cabut bagian ini ya Kang Bro. Kita ambil ininya dulu. Ambil ininya. Ya. Ini garpu ya. Garpu yang terhubung ke sini. Jadi saat kita injak persneling ini kan geser ya Kang Bro. Jadi ini berfungsi mengoper gigi ya, menaikkan mundurkan ini antara gigi 1, gigi 2, 3 ini ya Kang Bro. Seperti itu ya. Nah terus ini ya, terus
saya akan cabut ya Kang Bro, ini bagian sini. Nah ini sudah tercabut. Nah kalau untuk motor ini masih bisa dicabut sebelah ya. Kalau untuk motor yang lain terkadang ada yang tidak bisa dicabut sebelah Kang Bro, nyabutnya harus bareng Kang Bro ya. Ada sebagian yang seperti itu, ada juga yang bisa dicabut sebelah. Biasanya kalau motor Yamaha jenis lama itu harus ini dengan ketiga ini, atau jenis Honda itu ketiga ini nyabutnya sama ini harus bareng gini Kang Bro. Itu yang susah masangnya. Oke ya, ini agak susah nyabutnya. Saya dorong bagian sini ya, saya dorong dulu ini. Oke, seperti ini ya. Oke, saya cabut seperti ini ya. Kayak gini ya Kang Bro, saya lihatkan. Nah ini untuk gigi bagian ini ya, ini yang bagian kopling itu jarang sekali rusak Kang Bro ya, jarang sekali rusak. Bila mana Kang Bro mau mengganti, misalnya ada gigi, misalnya kan 1, 2 ya kan, kayak gitu ya, 3, 4 kayak gitu ya. Misalkan ini ya, ini kan seperti ini ya, misalnya masuk 1 ya kan, kayak gitu. Nanti saya contohkan ya, masuk 1 gimana, masuk 2 gimana, nanti saya contohkan ya. Ini kalau misalnya ini habis ya, Kang Bro mau ganti ini ya, mau ganti bagian ininya ya, bagian askirnya ya. Kang Bro bingung nanti ngurutinnya gimana, itu caranya seperti ini Kang Bro. Kalau motor-motor yang seri ini enak Kang Bro, dia sudah diapit sepi kayak gini ya, jadi ndak gampang lepas. Kalau motor-motor yang dulu itu kadang kita angkat bak samping itu langsung ambrol Kang Bro ya, kayak jenis Supra itu biasanya diangkat itu malah ambrol, dan masangnya harus bersamaan, itu agak susah. Nanti saya di video yang tentang bagian tengah Supra nanti saya bahas lagi ya, untuk penyusunannya. Jadi ini kalau Kang Bro mau ganti askir takut penyusunannya salah, itu seperti ini Kang Bro. Kang Bro siapkan kunci T kayak gini ya, siapkan kunci T ya. Terus kita buka bagian sini Kang Bro ya. Ini saya buka bagian sini. Ini kita buka seperti ini dulu ya Kang Bro, sepinya. Ada lepas terus Kang Bro, bentar ya. Oke, ini sudah saya buka ya Kang Bro. Jadi pertama yang kita bongkar, kita masukkan ke sini Kang Bro ya. Ini kita masukkan ya kan. Terus ini ya, ada ini kita masukkan lagi. Terus ini ya, ini kita masukkan lagi. Menghadapnya jangan sampai salah ya Kang Bro. Ini ya, ini kita masukkan lagi ke sini. Misalnya ini ya, ini ada pengancingnya lagi. Ini ya, kita masukkan lagi. Hai. Ya, ini misalkan lepas ya, ini kita masukkan lagi seperti ini. Terus ini kita masukkan lagi seperti ini. Terus ini kita ganti ya. Biasanya kalau Yamaha itu kalau askir itu sudah ada giginya ini. Kalau Kang Bro tidak mau ganti giginya, ini bisa dikeluarkan. Dan ini ditaruh di tempat yang rata, terus ini dipukul, situ bisa keluar. Nanti diluruskan di bagian ininya.
misalkan ini posisi besi ya Kang Bro, ini posisi dudukan besi, Kang Bro bisa masukkan seperti ini, terus pukul des nanti dia akan masuk ya, kayak itu Kang Bro. Nah penyusunannya gimana lagi ya, seperti kita kembalikan lagi yang sini kan ke sini ya, ini tadi ada yang jatuh. Nah kayak gini ya Kang Bro. Terus apalagi tadi, oh ada punya ini pengancingnya ya, kita masukkan lagi pengancingnya. Nah kita masukkan, terus ini lagi ya Kang Bro, kita masuk caranya kayak gitu Kang Bro kalau mau bongkar, jadi tidak keliru begini Kang Bro. Kalau Kang Bro keliru, misalkan ini kan tadi kan gini ya masangnya ya. Nah, masangnya kan kayak gini ya. Kalau Kang Bro kebalik, misalnya di sini, giginya ini enggak pas Kang Bro biasanya. Dia masangnya kayak gini. Ya. Terus setelah itu kita pasang ini. Ya. Terus nih ring masuk sama 15.000. Astagfirullahaladzim, yang kono kuat kan gitu. Oke kayak gini ya, terus kita pasang lagi sepinya kayak gitu caranya kalau mau ganti askir Kang Bro. Kalau ndak hafal gigi penyusunannya, ini gigi berapa, ini gigi berapa, ini gigi berapa, kayak itu ya. Karena saya tadi cuman mau mengganti setang ya, jadi saya mengganti setang ya, jadi tidak saya contohkan apa itu maksudnya, tidak dibongkar ya bagian ini kalau untuk penggantian setang. Jadi kalau mau masang ya seperti ini, pasang gini lagi Kang Bro, pasang gini aja. Ya kayak gini. Kalau pemasangannya betul itu diputar gini Kang Bro. Kalau salah kayak gini Kang Bro, ini kalau salah ya, ini macet ya, ini macet, tek, ini kan macet ya, tek, macet ya, terus ke sini macet ya. Ini biasanya kalau pemasangannya salah kayak gitu Kang Bro, tapi ini wajar kalau macet karena belum dikasih ini, belum dikasih ya garpunya ya. Untuk garpunya Kang Bro bisa cek, misalnya Kang Bro pasang di sini kok posisinya longgar, terus pennya ini ya, pennya ini tidak mengarah ke botolnya, ini tidak mengarah ke botolnya pennya. Nah kayak gini berarti salah, misalkan dibalik kayak gini ya. Nah kayak gini nanti kan pen botolnya kan di sini ya Kang Bro tadi ya, pen yang ini kan di sini ya, jadi otomatis tonjolannya kan menghadap ke sana, sedangkan ini di sini berarti salah. Misalnya ini menghadap ke sini gimana? Kalau pennya di sini, nah dia menghadap terlalu ke sini, tidak kena di lubang ini, berarti salah. Berarti ini pasang, coba kita pasang di sini. Kalau gini nggak masuk, nyangkut di gear sini, kita pasang seperti ini, ya. Nah kalau kayak gini kan dia pas di botol, ya. Berarti betul yang ini. Terus yang ini coba kita pasang gini ya. Kalau kayak gini berarti betul. Kalau misalkan kita pasang gini, nah ini dia ke sini tabrakan ya. Nah bagian bawah ini akan tabrakan, nggak bisa. Berarti pemasangannya seperti ini ya. Kalau untuk jenis ini enak Kang Bro, kita bisa lepas dulu baru kita pasang, enaknya kayak itu ya. Saya lepas ini dulu baru kita lepas ini satu-satu bisa. Kalau yang model lama itu harus bareng ya. Ini contohnya seperti ini ya, saya pasang ya, ini ya. Kan pasangnya ini tadi kan bisa dilepas aja satu-satu bisa, cuman ini tadi saya pasang kan barengan. Saya pasang seperti ini. Terus untuk tonjolannya ini Kang Bro,
Nah, tonjolannya ini ya, ini kan bisa ini dipasang ya Kang Bro, jangan sampai keliru di lubang ya, jangan sampai keliru lubang. Nah, ini ada lubang yang sini, ada juga yang sini ya. Nah, jangan sampai ini ada, ini juga lubang di tengah, jangan masuk di situ, nanti salah. Kok ini kok enggak lurus, enggak masuk pas di lubang, ini diangkat sedikit Kang Bro. Kalau enggak pas, ini diangkat sedikit garpunya. Fungsi dari garpu ini adalah dia istilahnya ngepaskan ya Kang Bro, dipaskan. Jadi giginya ini terlalu ke bawah atau ke atas itu dipaskan oleh garpu ini. Bentar ya, ini posisinya tak salah tadi, ini di sebelah sini dulu sebelum kita pasang botol. Oke ya, ini saya posisinya saya dorong ke sini dulu, nanti biar masuknya gesernya ke sini enak. Kalau di sini kan susah ngepasin gini ya Kang Bro. Nah, ini kita pasin di lubang sini ya, lubang ini ya, jangan sampai masuk ke lubang ini, nanti bahaya malah. Nah, ini sudah pas di lubang yang ini ya. Terus yang ini juga kita paskan di lubang yang bagian atas ya. Ini ya, sudah pas di lubang. Terus kalau sudah pas, kita pasang pennya, pen ini ya, kita pasang pennya seperti ini. Nah, ini pas. Sekarang kita coba apakah pemasangan betul atau salah. Kita bisa coba ini diputar ya Kang Bro. Ya, ini diputar ke kanan ke kiri. Nah, ini ke sini terus, tidak ada mentoknya. Kalau tadi kan sebelum garpunya ini ya, sebelum garpunya ini pas di lubang sini tadi, otomatis gear ini kan agak turun ya, sebelum dipasang garpu ini ya, dan gear sini juga agak turun ya. Jadi dimasukkan itu ada mentok tek gitu, nanti balik sini mentok. Kalau kayak gini enggak, ke sini muter terus, ke sini juga muter terus ya. Itu bila pemasangannya sudah betul Kang Bro ya. Ini muter ya, ini berarti pemasangannya betul ya, kayak gitu. Coba kita geser ini, misalkan gigi 1, 2 kayak gitu ya, kita geser, tetap mau kita geser kemana saja, ini tetap bisa muter Kang Bro, kayak itu ya. Nah, ini biar kita puter, lihat ini ya, ini naik turun itu tetap bisa gitu ya Kang Bro. Oke, itu penjelasan sedikit. Dorong nggak ngerti. Contohnya ini saya putar ya, saya putar. Gak enak Kang Bro, keras. Ini pas. Oke ya, kayak gitu dulu. Ini pembahasan ya. Ini pembahasan mengenai motor Vega ya, atau Yamaha bebek Yamaha Vega Jupiter Z. Ini seperti ini, Jupiter Z115 sama Vega, bagian tengahnya itu seperti ini ya. Kita bisa putar-putar. Ini kalau pemasangan betul. Sekarang saya akan ganti stangnya ya, nanti saya pasang. Terus gimana triknya ya, gimana triknya itu kalau pemasangan kita itu sudah betul atau salah, cara mengetahuinya gimana. Nanti setelah kita pasang stang, kita tutup ya, apakah di bagian tengah itu bermasalah atau enggak, nanti kita tahu setelah kita tutup. Terkadang kayak gini bagus ya Kang Bro, kayak gini bagus, tapi begitu kita tutup, kok malah enggak memuter atau ngancing atau gimana, itu nanti kita jelaskan. Oke ya.
Sekarang saya press dulu stangnya. Oke. Oke Kang Bro, ini stangnya yang baru ya. Ini perbedaannya dengan yang tadi ya, seperti ini. Yang tadi kan goyangnya banyak, ini sudah spillingnya ke kanan kiri itu sedikit. Jangan juga terlalu rapat Kang Bro, nanti sirkulasi olinya kurang bagus untuk bagian dalam. Kadang kan ada yang suka di press tapi rapat sekali ya, nanti oli malah tidak bisa masuk ke dalam sini, kurang bagus ya. Harus ada spillingnya, namun jangan juga terlalu banyak. Terus ini kalau diketuk kayak gini udah nggak bunyi Kang Bro. Kalau sebelumnya tadi kan bunyi ceklok-ceklok kayak gitu ya, kenceng ya. Kita pasang sekarang. Ini dikasih oli dulu ya biar masuknya enak. Oke, kita masukkan, jangan sampai keliru ya Kang Bro. Ini bagian magnet ya, sebelah bagian sana. Kalau misalkan harusnya kan biasanya ya, kebanyakan motor itu dimasukkan kayak gini itu langsung dia masuk, yang penting lurus ya, dia ndak seret kayak gini ya. Biasanya kan dimasukkan langsung masuk, namun dia ndak longgar ke samping ya. Tapi kalau ini seret kayak gini jangan langsung dipukul Kang Bro, kita tutup aja, tutup menggunakan bak, nanti baru dibaut pelan-pelan menggunakan 3 atau 4 baut ya, biar turunnya rata ya. Oke Kang Bro, untuk motor jenis Vega ZR ini dia tidak menggunakan packing tengah seperti Supra, jadi kita harus lem bagian sini ya. Bagi motor yang menggunakan packing bisa juga dilem, bisa juga enggak. Oke Kang Bro, ini sudah saya lem barusan ya, saya lem. Terus alangkah baiknya kalau Kang Bro bongkar seperti ini ya dibersihkan sekalian, bisa dibersihkan nanti juga bisa, kalau sudah ditutup terus dibersihkan baru dikompresor. Oke, karena ini tidak mau masuk total, untuk melihat gimana masuk atau enggaknya itu piston ini, stangnya ini Kang Bro ya. Kalau stangnya mau ke sini berarti belum masuk total, kalau masuk total dia pasti nyangkut di sini stangnya ya. Terus untuk bagian ini ya, pastikan ini sudah masuk semua ya. Ini ya, ini bagian ini sudah masuk semua total, masuk ke bagian bawah, atau kita putar kanan kiri kayak gini sudah los semua ya. Kanan kira-kira 3 putaran los, kiri 3 putaran los ya. Terus saya akan tutup, karena ini tidak mau masuk total, saya akan tutup kayak gini aja ya Kang Bro. Enggak kelihatan ini ya, saya tutup seperti ini aja, pelan-pelan, yang penting masuknya bareng ya. Nanti kita pasangi baut saja untuk menurunkan setangnya, tapi harus menggunakan feeling Kang Bro. Kalau dirasa bautnya tidak mau masuk, keras sekali jangan dipaksa, pasti ada yang nyangkut. Ya, ini mulai masuk Kang Bro ya. Masuk. Oke Kang Bro ya, ini karena tidak mau masuk ya, bagian laharnya ngepres, jadi saya tarik menggunakan baut seperti ini ya. Ini masih celahnya masih lebar, jadi kita akan tarik menggunakan baut ya Kang Bro. Di sini nanti kita kasih baut, ini kan sudah saya beri baut ya, sini dengan di sini, terutama pokoknya di bagian bearing ini ya, bagian bearing sini. Nanti setelah kita maksudnya kita kencengin sambil kita putar-putar gitu ya. Ini kalau susah ya Kang Bro, kalau susah masuk. Tapi kalau masuknya enak, tidak perlu menggunakan metode seperti ini. Ini misalkan susah, masih perawan ya Kang Bro. Oke, yang ini udah saya kasih ya, tinggal yang sebelah sini nih saya beri baut yang agak panjang.
ini sama ini. Kayak gini ya, ini celahnya. Nah ini kan terlalu rapat di bagian sini ya, yang sini masih lebar, jadi kita tarik yang sebelah ini ya, biar turunnya itu masuk Kang Bro ya, turunnya itu sama, masuknya ini tuh sama, jangan sini terus, jangan juga sini terus, sambil kita cek ya Kang Bro. Terus ini juga harus diputar-putar, kalau ini terasa macet jangan dipaksa bautnya ya. Terus bagian sini ini saya kencengin, bagian tengah, terus bagian sini stang ya, terasa Kang Bro. Kalau masuk itu dia pelan-pelan set gitu, tapi kalau macet Kang Bro biasanya dia itu terasa keras gitu Kang Bro. Nah, ini tadi kan pertama keras ya, sekarang ini sudah mulai ringan Kang Bro. Ini diputar ini enak, berarti posisi bearingnya sudah lurus. Nah ini saya putar, ini sudah mulai enak. Dan yang sini tidak saya putar, cuman bagian tengah saja ya tadi ya, tengah ini masuknya sudah mulai enak. Dan perhatikan stangnya ini juga jangan sampai nanti kecepit di sini ya. Ini buat yang susah masuk, kalau masuknya biasa-biasa aja enggak perlu menggunakan seperti ini. Ini dicek juga ya Kang Bro, ini diputar, kalau macet jangan dipaksa ya. Ini saja Kang Bro, ini sudah mulai masuk. Daripada menggunakan metode pemukulan, lebih aman seperti ini Kang Bro, karena setang yang sudah keras, yang sudah bengkok itu Kang Bro, pengaruhnya besar sekali Kang Bro ya. Kalau ini bengkok kan, motor tuh cepat ngasap kembali ya, terus satu. Terus poin 2 nya otomatis magnet sini kan, dia kan akan goyang, ndak senter lurus ya. Nah itu mengakibatkan spool cepat mati, karena dia bisa bergesekan dengan spool ya. Terus yang ketiga itu bagian kopling ya Kang Bro, di bagian sini ya, di bagian sebelah sini otomatis kampas ganda akan geol ya Kang Bro. Nah saat kampas ganda geol, giginya akan tidak senter dengan kampas kopling, nanti dia juga berakibat ya Kang Bro, berakibat makan mangkuknya itu makan sebelah miring, bisa, pokoknya dampaknya banyak lah, bisa ambrol mesinnya Kang Bro. Oke kayak gini ya, ini sudah masuk namun belum rapat ini ya, masih seret Kang Bro. Bagian ini, bagian poros engkolnya masih seret, tapi untuk bagian ini sudah enak. Ini poros engkolnya seret. Penyebabnya seret ini apa ini? Nah ini kan seret Kang Bro ya, ini seret. Nah kalau seret itu jangan dipaksa bautnya ya, bisa jadi miring. Ini masih kebuka, ini agak rapat, ini kebuka, bisa jadi dia miring, makanya seret. Oke Kang Bro, bagian bawah ini saya tambah lagi ya, karena di sini cukup lebar, bukanya tidak rata dengan yang bagian atas. Ini bisa mengakibatkan seret ini tadi ya. Nah ini sudah mulai enak ya, tidak terasa seret. Pokoknya kita ngencenginnya harus rata Kang.
kadang juga Kang Bro kalau ndak ketemu pas bagus ya Kang Bro, ini ya kalau dilonggarin itu di sini muter ya, ininya muter ya, tapi begitu dikencengin bautnya ini seret, itu bisa jadi asnya antara as ini dengan as ini ya, dua as ini ndak center Kang Bro, jadi dia muter itu kalau kita puter ini malah buka nutup sini Kang Bro, kalau kita rapetin kelihatan itu bautnya kalau longgar. Oke, saya coba rapetin dulu ya, ini sudah tinggal sedikit, saya akan rapetin sekalian. Oke Kang Bro, ini sudah kelihatannya rapet ya, namun kalau Kang Bro masih ragu apakah ini rapet karena tekanan atau rapet sudah memang pas ya, bautnya ini kita lepas semua, yang kita baut keliling tadi ya kita lepas semua. Nanti kalau kita lepas kok ini kan rapet ya, kok renggang kembali, berarti rapetnya karena dipaksa baut, belum pas ya, belum pas total. Tapi kalau kita lepas bautnya kok tetap rapet seperti ini, berarti sudah betul. Oke ya, saya lepas semua ya bautnya. Nah, lihat ya Kang Bro, tetap rapet walaupun saya longgarin. Yang di tengah juga, bagian tengah. Ya, saya lepas semua ini bautnya. Ya, ini bagian sini ya, ini sudah tidak ada bautnya, saya lepas semua. Tapi posisinya seperti ini, masih rapet ya. Ya, masih rapet. Berarti ini memang, nah ini kan longgar ya Kang Bro, tapi kita dorong gini kan rapet ya. Nah, ini kan longgar. Nah, berarti pemasangannya sudah betul ya. Lihat ya, ini ya, ini muter. Nah, muter bagus ya Kang Bro ya. Sekarang saya coba baut semua. Nah, sebelum Kang Bro membaut semua, alangkah baiknya kalau sudah rapat seperti ini Kang Bro juga cek bagian sini ya. Bila pemasangannya betul, ini ya, ini as kampas kuplingnya ini muter ke sana, muter ke sini juga muter ya, bukan berarti harus netral ya Kang Bro. Walaupun masuk persneling, ini kan saya coba puter-puter ya, tetap dia masuk, cuman bedanya kalau posisi netral, nah ini kan netral ya, untuk asgir ini tidak muter Kang Bro. Saat saya puter sini ya, ini kan tidak muter, jadi saat saya masukkan persneling dia akan ikut muter asgirnya, cuman bedanya di bagian itu saja. Nah ini kalau dimasukkan kan ini ikut muter kayak gitu ya Kang Bro ya. Ini tinggal baut ya, bautnya lewat sebelah sini ya. Jadi kalau Kang Bro melakukan pembongkaran seperti ini ya, ini di bautnya dibuka lewat sebelah manet sini semua. Setelah ini dibuka semua, jangan diangkat lewat sini, tapi kita balik dulu ke sini ya, terus kita angkat buka lewat sini. Kalau Kang Bro buka lewat sini bisa saja, tidak masalah, terserah, itu bisa dibuka. Namun susunan gigi transmisi akan rubah Kang Bro, akan berantakan, nanti hancur. Kalau Kang Bro masih pemula bingung nyusunnya bagaimana ya kan. Kalau lewat sini kemungkinan misalnya Kang Bro angkat seperti ini ya, diangkat itu kalau Kang Bro selama masih tahan ini bagian as ini, kemungkinan giginya nggak akan berantakan. Oke ya, ini setelah kita tarik menggunakan baut, saya tidak melakukan pemukulan di sini atau gimana, walaupun bearingnya keras ya ataupun ngepres, saya tidak melakukan pembautan. Nah, untuk membuktikan saya akan baut sebentar ya. Kalau ini pemasangannya sudah betul, ini kan lancar. Kalau dikencengin kok seret, berarti salah ya. Oke Kang Bro, ini sudah dibaut semua ya. Ini semuanya sudah dibaut muter tengah, semuanya sudah dibaut. Terus ya, ini kita coba ini putar ke sini ya, bebas, ke sini juga bebas, bagus. Kita geser masuk berapapun juga oke ya. Terus bagian ini ya, ini agak keras sedikit Kang Bro, bagian ini ya. Nah ini agak keras, ini kemungkinan disebabkan
ininya ya, bearingnya ini ya, ini kurang masuk ke sana ya, kurang masuk ke sana, masih agak ngambang, kayaknya agak kenceng, tapi tidak masalah, ini masih enak, ini masih wajar ya, bukan maksudnya seret, bukan kenceng sekali, enggak, ini biasa, masih biasa, sering terjadi seperti ini karena tukang presnya masukkan bautnya ini kurang masuk. Kalau ini saya pukul, misalnya pukul gini ya, terus ini kan agak masuk ke sana, itu sudah lancar Kang Bro. Cuman saya tidak mau melakukan pemukulan, biar nanti kalau motornya sudah hidup nanti dia akan enak sendiri. Yang penting bukan macet ya, kalau macet total gini tidak bisa muter, bahaya. Ini kan bisa, ini bisa biasa, cuman kurang gimana gitu ya, kurang sip gitu Kang Bro. Oke ya, kalau ini sudah dirasa lancar, ini lancar, Kang Bro bisa lanjut kembali penyusunan yang lainnya ya. Tapi kalau ini masih, misalnya kita putar ke sini lancar, ke sini ada macetnya, jangan dilanjut, bongkar saja lagi. Nanti kalau Kang Bro lanjut, nah, bisa jadi motor sudah kepasang semua, permasalahannya itu belum juga hilang, akhirnya bongkar lagi, malah kerja berkali-kali. Oke, segitu dulu yang bisa saya bagikan, semoga bermanfaat ya Kang Bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.